Pemirsa, salah seorang anggota DPRD Banjarmasin menjinguki rumah kada layak huni nang telah diusulkannya untuk masuk dalam program Rutilahu Dinas Sosial Banjarmasin. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyusuri jalan di kawasan Banjarmasin Selatan untuk melihat langsung hasil dari puluhan rumah nang telah diusulkan untuk dibedah. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz menjinguki rumah kada layak huni nang telah diusulkannya untuk masuk dalam program Rutilahu Dinas Sosial Banjarmasin. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyusuri jalan di kawasan Banjarmasin Selatan untuk melihat langsung hasil dari puluhan rumah nang telah diusulkan untuk dibedah. Abdul Muiz pun masuk ke dalam sebuah gang di kawasan Kelayan A, Kelurahan Murung Raya. Di sini ada dua buah rumah nang telah selesai diperbaiki, yaitu rumah milik Siti Zainab wan Anang Supiani. Kedua rumah ini nampak berdiri kokoh wan sudah sangat layak didiami. Lantaran kada hanya barasih, tapi dibangun lebih tinggi dari sebelumnya supaya terhindar dari calap. Anang Suryani, pemilik rumah, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Selasa 26 Desember 2023, menyatakan terima kasihnya lantaran sudah dibantu membedah rumahnya dari nang sebelumnya banyu calap sampai masuk ke dalam rumah. Namun wahini, ujar Anang Suryani, sudah nyaman, kada terganggu lagi guring wayah hari hujan. Ya, alhamdulillah. Ada Pak madep situ, Pak. Nggih. Alhamdulillah dibantu oleh Bapak. Nggih. Alhamdulillah tuh nah. Mulai calap kami sampai ke bangkit pulang tuh nah. Nggih. Jadi kami banyak-banyak minta anu lawan Bapak nah. Reda, terima kasih kami. Nah. Jadi dulu makam calap apa lah? Calap. Masa ke sini nah. Di dalam rumah, Pak? Dalam rumah. Habis bapangantenan kami bisa jua calap terus di sini kan. Nggih. Wah, ini tingginya jauh, tinggi mana sudah? Ya, Allah merezeki itu, Tuhan merezeki itu. Nah, parantaranya pemerintah. Iya, pemerintah. Ulun aja mengusahakan aja. Iya. Ada ditulun juga. Iya. Cuma ulun mencek, karena ulun sebagai anggota dewan malah berhak mengawasi. Untunglah kada kah? Nah, ya karena ulun usulkan. Bila ulun kada tuntung, ulun jadi masalah gitu. Iya, iya. Tapi alhamdulillah sudah tuntung, sudah menikmati, luar biasa. Sebenarnya sudah lawas pernah ke sini, mangai. Cuma kita kesibukan kita, ini masalahnya. Komentar pian oke, Pak, komentar pian. Ada rumah hanyar nih, rumah. Oh iya, ulun ni ya banyak-banyak bersyukur lah, pertama kepada Allah kan. Nggih. Yang kedua, lawan bubuhan pian mengusahakan gitu. Sehabis dari Kelayan A, Abdul Muiz kembali melanjutkan perjalanan menuju ke Jalan Kelayan B, Gang Kurnia, Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan. Di kawasan ini terdapat pula dua buah rumah nang telah selesai diperbaiki atau dibedah. Rumah nang pertama dijinguki adalah rumah ampunnya Nur Effendi. Rumah ini pun tampak sudah tertata rapi. Kemudian Abdul Muiz melanjutkan menjinguki rumah ampunnya Aspandiansa nang lokasinya masih satu RT dengan rumah nang sebelumnya. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz memadahkan, rumah-rumah nang diusulkan untuk dibedah atau diperbaiki ini sengaja dijinguki supaya melihat hasil dari perbaikannya. Karena sebagai anggota dewan sudah menjadi kewajiban untuk mengawasinya supaya bisa nantinya dipertanggungjawabkan. Lah, hari ini kegiatan kita dalam rangka ada waktu melihat bedah-bedah rumah yang sudah tuntung digawi. Nah, alhamdulillah hari ini kami bisa melihat empat unit rumah yang sudah tuntung. Yang mana rumah tersebut luar biasa lah perbaikannya, tinggi-tinggi dah, kada banjir lagi gitu nah. Nah, mudah-mudahan tahun-tahun akan datang kita masukkan lagi yang mana yang balum kita usulkan supaya masyarakat tuh nyaman seberataan. Karena bedah rumah ini orangnya kada membaiki bisa. Nak baiki ruginya kadada, pakai makan aja lojot. Nah, jadi dengan adanya bedah rumah bantuan pemerintah ini, alhamdulillah kita sebagai anggota DPRD Kota Banjarmasin wajib mengawasi tuntung kada gawiannya. Mun kada tuntung kada jadi masalah. Ulun mengusulkan, ternyata kada tuntung, ternyata tuntung seberataan. Nah, sebenarnya masih banyak lagi yang kita lihati, cuma waktunya udah jam 4.30. Abdul Muiz menyatakan, di Banjarmasin masih banyak rumah nang kada layak huni, sehingga perlu kembali diusulkan untuk diperbaiki supaya memberikan kenyamanan wan kesehatan pada warga. Pak Haji, tahun depan berapa buah, Pak Haji? Ulun usulkan insya Allah 154. Tahun depan, Pak Haji lah. Mungkin kan lebih. Cuma kan mungkin seperti tadi gawi berbagi-bagi. Artinya, nah, ini sekian, ini sekian gitu nah. Yang penting sudah masuk tuh hampir 200. Seberatan masuk sudah. Ya, sudah masuk 200 unit, mudah-mudahan itu pun masih banyak lagi. Luar biasa. Nah, luar biasa lah. Nah, makanya itu di sebelah kita ini tingkat kemiskinannya tinggi. Nah, kayak apa? Ini ada lagi nah, tambahan dua buah rumah ini di sini ada nah. Dalam HP ini nah, dikirim orang lah. Anak banyak, rumahnya halus. Nah, bagi apa bikin anak banyak, bainan biar sabar nah, siapa yang orang ke sana belum ada. Siap. Oke, makasih, Pak Haji. Jadi itu aja. Jadi tugas kita sebagai anggota DPRD Kota Banjarmasin, fungsi pengawasan kita pakai. Siap. Jangan hanya mengusulkan, tapi kita akan perhatikan. Kita selalu perhatikan.